Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца хьо вовзийтахьа суна. Хьан фамили, цӀе а, ден цӀе а, мел хан ю, муьлхачу юьртахь ю? Со Абубакаров Абдул-Азиз Басаевич, БасаркӀант, Абубакар кӀентан кӀант. 42-чу шарахь вина ву. Тевзанахь. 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 Дика ду, Абдул-Азиз, ду. Цхьа хаттар хир дара суна, тӀаккха хӀинца сайн юрт дуна, гонах версашка хьаьжча дуна, шира лоруш юрт ю, тӀаккха шух дерг, массо а дерг дуна, тӀаккха билгала а даьлла ду суна, ца хууш дерг хир ду, тӀаккха шу хьалхара стаг дуна, оцунна тӀера дуьйна хьайна хууш дерг дуй, и жимма и дийца лаьара суна дуна, шу хьалхара стаг дуна, цӀе муха хилла, иза дуна хӀокху юьрта муха кхаьчна, и корта Ӏалашо яра сан хаттар дара. Тхан хьалхара стаг Махьмад хилла. Ткъа хӀинца сан кӀентан кӀант дуьнен чохь ву, тхан ворхӀ да ву кхузахь хийцавелла, Нохчийчохь. Хьадалар тхан Дагестанера ду. Цудухар олуш меттера, Цудухарский район ю хӀинца. ТӀаккха оцу яртийн цӀарах кхоллалуш ду тайпанаш. Кху Нохчийчохь долу тайпанаш, тӀаккха тӀебаьхкинчу кхин хиллачеран тайпанаш. ХӀара вайна ма-хаъара, хӀара ламанан ас Дагестан, вай граница а йолуш, дӀай-схьай эхар, кхузарнаш цигара бахара, кхуза цигарнаш кхуза хилла. Ну, тхан ворхӀалгӀа да кхуза кхачар, имам Шамилна тӀехь наиб хилла 25 шо кхаьчча, тӀам тӀе араваьлла хилла, гӀазот бихкина. Керстанна дуьхьал лета аьлла, летахь дуьхьал, цо иштта гӀазот кхайкхийна, ваха Северный Кавказе долу тӀамаш дерриг санна араваьлла. Цунна уггар хьалхара правая рука наиб хилла иза. Цуьнан наиб. ТӀаккха иштта оцу тӀемашкахь дӀа а, схьа а эццахь долуш, сайна дийцарехь, сайна из поколения в поколение хьадеана хазарехь. Хазарехь. ТӀаккха тхайн дас дуьйцуш хазарехь. ЧӀогӀа цӀена стаг хилла и хаза, нехан санна хаза стаг. Доккхачу дегӀахь волуш. Юха сарахь тӀам тӀера цӀа дирзина ваххавихкинчохь, цо Шамиле хаттар делла таро ю. Яллахь, иштта оцу Нохчийчуьра хьабаьхкина болу нах латарна а каде а ма бара, ахь цхьаллиг цхьаъ царах хьаькам а ма ца хӀотто, командир а ма ца хӀотто, тӀаккха вай нийсонна арадевлла хилча, и нийса а ма дац, аьлла хаттар делла хилла цо имам Шамиле. Имам Шамил шега хаттар я жоп даларца а чӀогӀа скупой стаг хилла таро ю иза. Цуьнга хаттар дан атта стаг ваьхьаш воцуш. ТӀаккха хӀокхо хӀара уггар хьалхара волу заместитель хилча, кхо хаьттича, кхуьнга кӀоршаме кхидош ца олуш, хаьржина, уьш тӀемалой буй хаьа, уьш дика леташ буй хаьа, тӀаккха шена муьтӀахь буй хаьа шена, аьлла кхидош ца олуш, сецира бах Шамил. ТӀаккха юха царна болчу накъосташа, кхунна шена а цуьнан поведение йовзарехь дуй, цо кхин комментарий ца елча. Ша цо вуьйр вуй, и цецна даьлла кхунна тӀаккха. ТӀаккха кхуьнан иштта юххера накъостий нохчий хилла таро ю алсам берш. Церан цӀера, яртийн цӀераш кхин дӀа а, схьа а иштта хууш хилла кхунна. ТӀаккха царах дага а ваьлла, хӀара оцо ша вийна Нохчийчу ведда кӀелхьарваьлла, хьавеана кхуза. Хьавеача уггар хьалха БугӀун-Юрта воьссина иза, Черноречье. Шен цхьа накъост ву, церан нахана тӀе. Хилла хӀара ву, накъост ву. ТӀаккха цига тӀе воьссича, цунах тхан оцу, тхох ЦӀеста Махьмад некъе хӀунда олуш ду хьуна аьлча, и хӀетахь лудильщик специальность вайн Нохчийчохь хилла а яц. Цхьанна хууш хилла а дац. Говзалла хилла, цуьнан гражданский специальность. ЦӀеста лала а деш, кӀудал лато, гӀумгӀа лато, цхьа кӀудал етталой оьцуш хилла. ТӀаккха и цунна гӀуьйг даьлча, хӀокхо и лудить деш иза, кхин эций хьашто йоцуш, дӀанисъеш. ТӀаккха хӀара с руки в руки чӀогӀа специалист, тӀаккха массарна вевзина а везаш, хьашто долуш стаг ву. Оцу юьртахь юха дакъа делла кхунна. ХӀетахь Иштта хьокху гӀуран бусташ хилла, хӀинца сажа олу цунах. ГӀуран бустий дакъа луш хилла дагана. Кхуьнан дакъа ду цигахь делла иза хӀинца. Оцу БугӀан юьртахь. БугӀан юьртахь. ХӀинца юкъадахана иза. ТӀаккха Шемала разведка хилла кхунна тӀехь яьккхина. Вен лаьцна. ТӀаккха юха дуьйхьа и шена и донос йина кхунна, кхуьнан ма хилла накъост. Накъост хилла боху, оьшуш ду. Хьокхузара хӀинца дӀа ца вала, хьуна тӀекхочуш бохку уьш аьлла, и хаам хилчи, цигара хьаве аьлла, жимачу АтагӀа веана иза. Жимачу АтагӀахь, он уже, когда ещё БугӀан-Юьртара волчу хенахь, он в республике был известный по сёлам Лудич. Его перехватывали, туда возили, сюда возили. ТӀаккха юха и цигахь сецчи, цигахь и гӀуркх воьстина участок хилла, хӀинца и церан средний школа тӀехь йолу меттиг цуьнан хилла. Эвлаюкъахь. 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 ХӀинца Жимачу АтагӀа хьан вогӀуш ма ву со? Сан дешича квартира Ӏаш со. ШаӀрани. ШаӀрани, церан тӀе хьан вогӀуш ву со. ТӀаккха хӀинца оцу атагӀашна, старожилашна, хӀинца старожилаш башха бисна а бац цигахь, но ШаӀранина хаьара иза. ТӀаккха юха цигахь юха донос. ТӀаьхьахуьуш бохкуш. ТӀаккха накъосташа хӀинца кхузара меттиг ахь ца хийцахь, хьо кера гӀур волуш ву аьлла. ТӀаккха юха хӀеттахь хӀокхузахь, КӀотар, цхьа КӀотар хилла тарло йоху Тевзанахь. Ӏадла, бехк ма билла. И цигара хьавале зуда ца ялийна цо, ялийна? Ца ялийна. Ца ялийна. Ца ялийна. Ца ялийна. ТӀаккха? ТӀаккха юха дуьйхьа кхуза маьӀ-маьӀнера оцу КӀотаршкара хьаъ йохуш наха и балаганаш юхучу хенахь кхуза ван а еана, царна юкъе балаган йохна цо. ХӀинца хӀара вай юрт йолчу меттиг. Вай юрт йолчу меттиг. Кху юьрта тӀаьхье хьалхе веана ала йиш йолуш стаг вац, иштта. Кхетий хьо? Хоийла а дац. Хоийла а дац. Дац, хоийла а дац. ТӀаккха юха хӀинца иштта хӀара санна компактный шалаш ца хилла тхьаьш. О, цхьаъ хилла, хӀокхуза цхьаъ хилла, я вевзаш, ца вевзаш хилла. Время проводили люди под землёй. И бо, да. Балаган. ТӀаккха юха кхузахь опять он был холостой. Юха иштта хан дӀайоьдуш, хӀетахь вайна ма-хаъара, хӀинца оцу тӀе догӀуш ду вай, кирара чуьра дӀа ца яхна, зуда маре йохуьйтуш ца хилла. Кхетий хьо? Хьийна ву, мила ву, хӀун ду, хӀун дац аьлла, дуй дерриг бух тӀелийна. Кхуьнан кхузахь стаг ца хилла, хӀара ша воцург. ТӀаккха юха хӀара чӀогӀа иштта тӀаьхьарчу куьцехь цӀена стаг хилчи, видимо, не выдержала одна Шалинская, Бури бохуш. Йоккха стаг. ХӀинца йоккха стаг ю иза. Хьалха жима зуда хилла. И зуда массо а и традици, Ӏадаташ нарушить дина, кхуьнга едда маре йина. Йолчарна ца хоуьйтуш. Юха хӀара иза а вена тӀаьхьабевлла хилла, уьш мича яхана хууш ца хилла. Ну, хӀа, берта зигна меттахь ду. АхӀа, берта зигна, я едда яхана-м хаьина царна, но мича яхана хууш ца хилла. Уьш мича дерг хууш ца хилла. Юха цхьа шо даьллачу хенахь хӀокхо хаам бан стаг вахийтина иштта, маре еана ю, иштта ду, иштта ду, дуьйхьа иштта. Шелахь шен накъостий кечбе, шелахь накъостий дукха ма хилла хьуна, иштта болх бечу. ТӀаккха цо аьлла, шаьш хӀетахь я вен везаш хилла иза. Ши де дезаш. ХӀаъ, шариӀатехь, хӀетахь. ТӀаккха самый лучший способ, лёгкий метод, я куьг баьккхина, я ког баьккхина, вообще сакхт дан дезаш. Иза уггар лёгкий наказание. ТӀаккха и нах, и кхуьнан накъостий, АтагӀа берш, Шелахь берш, БугӀан-Юьрта берш, берриг хӀара вевзаш болу нах юкъа а бевлла. ХӀокхуьнан кхузахь стаг ца хиларе терра, церан дехарца, в качестве исключения, хӀорш Ӏаддитина. Дехар кхочушдаккха цара? Кхочушдина. ТӀаккха шайн нохчийн барт хилла иштта Ӏаддитина. Цул тӀаьхьа цуьнан кхузахь ворхӀ кӀант хилла оцу зудчун. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара иштта Ӏаш волуш Шемал пленить вина. 59-й. 50. Значит, 59-й год. Гуниб. Не 59. 59-й год. 1859 год. 800, да, да. Гуниб бина. ТӀаккха. ТӀаккха хӀокхуьнга юха гонец вена, хӀетахь гонцаш хилла, телефон яц, лаьмнашкахула стаг ваийта. С рук в руки передавать деш хабар. Иштта хьан нана бӀарзъелла 7 шо ду. И хьан нана хьо тӀебоьхуш ю, ша елли шена аз хазай. И вахахьара бохуш, и хабар деъчи, и ворхӀ кӀант витина, цунна вахана хилла хӀара бинца, цунна хазайта, цунна ша боьлху хаийта. Это значит, когда прошло, хӀара цигара хьаваьлла, ну, 20 шо сов, 30 шо сов хан. ТӀаккха оцу нана йоцург кхин хиллий цигахь? Нана йоцург ваша а хилла, кхин нах хилла цуьнан. ТӀаккха юха дуьхьал хӀара цӀа вогӀу бохуш хабар хезна. Иштта юьртахой, хӀара ву бохуш хезна, Нохчийчу дӀавахана ву ведда Шеминах. Цаьрга хьа а ваьлла иштта, туда-сюда бохуш иштта. ХӀара юха цӀа вогӀу аьлла хезчи, хӀара ларвеш хилла. Юьртахоша, кегийчу наха, аьлчи баккхий нах бу уьш. ТӀаккха цигахь наделаш хуьлуш хилла хӀокхул участок, оцунна оццул участок, оцунна оцу тӀера оцу бизна даьлла, иштта оцу тӀера оцу. Ну, иза, да, да. Дагестан земля. Да, да. А латта ма хилла церан, да. ТӀаккха оха шен хьалха цӀера валале хиллачу надела тӀе шен говр яжа а лаьлла, са хуьлуш дӀакхаьчча. Аркъал вийна Ӏуьллуш хилла оцу лаьтта тӀехь. ТӀаккха цхьа кхин а цигара юьртара стаг дуьйхьа, дена а, нанна а бохуш ву кхунна. ТӀевеана дуьйхьа. ТӀевеана, ахь хӀун йо дуьйхьа шен надела юкъе. ХӀокхуьнгара дӀа а, хӀара ца хезча, кхечунна елла хилла и. Хьо ма паргӀат ваьлла. ТӀаккха хӀокхо дуьхьал иштта вониг элира бах. ХӀокху 35 шарахь аша яайча, цхьана дийнахь шен говро яа ца мегара шен лаьтта тӀера санна. ТӀаккха хӀара вуй хиира бах вукхунна. ТӀаккха и кхаъ баккха дахьарира бах. Собар делахь, дӀа ма гӀолахь, ша вевзар ву, ца вевзар вац, хьожур вара вайша аьлла. Юха цхьаьна чу а ваьлла, хӀара вистхилча, оза хир вевзар. Нанна. Нанна. Совершенно баьржина. Астагфирулла. ТӀаккха кхин къамел дола далле хьалха дуй кхоьллира боху нанас. Ша эхь, накха хьарам бойла хьуна. Ша яла а елла, шен кошан барз бина бен, кхузара тӀе меттахваьлла. Бехк ТӀаккха и яла а ца деш, цуьнца и а кхобуш, вукхара кхабахь, цуьнца Ӏаш хилла. Ӏаш, ворхӀ шо девлира бах. Кхин доьзал ца ву. Кхо арахьа ца волуш. Юха и ворхӀ шо даьлча, и яла а елла, и дӀа а ерзийна. Юха хьавеана и доьзал тӀе. Юха кхузахь кхалхар хилла цуьнан. Кхузахь кешнаш дӀаловлира. Да, конечно. ТӀаккха иштта хӀинца тӀаьхье хӀара истори ю кхара хӀинца. ХӀинца тхо ду-кх тӀаьхье. ТӀаккха кхоьху и ЦӀеста Махьмад некъе алар. И ду? Да. ТӀаккха ЦӀа Дахьарой алар, оцу юьртан цӀарах ду. Да, цигара ду юьртан. Да. А, Цудахар. Цудахар. ТӀаккха цунах ЦӀа Дахьарой аьлла. ТӀаккха кхузахь хӀинца вайн Ӏилманчаша хӀун дийцина, хӀун ду, цунах яздо, тайп-тайпана яздо. ХӀинца Нашхой тайпа, тайпа дац иза. Юьртан цӀарах ду. Юьртахой бу уьш. Ба, ба, ба. ТӀаккха Нижалой тайпа, Нижалой тайпа дац, Нижал юьртан цӀарах. Массо а къомо юьртан цӀарах. И адам Ӏаш долу меттиг. Адам долу Ӏаш долу меттиг. ТӀаккха Ӏилманчаша по-разному трактуют. Да, мне кажется, на это базы у них нет. Ой, база яц, юха шайн дона. Цхьа степень яккхарч. Да, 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 они спешат куда-то, я не знаю. ДӀасаяьккхина хӀума яздичи, вовшийн покрывать деш шайна. Я не знаю. Рука руку моет, не имея оснований на это, не имея базу, они куда-то торопятся, что-то гонорар заработать. Мне кажется, так. ТӀаккха хӀинца оцу тайпанаш юкъахь гаьрнаш кхолладелла. Кхолладелла. ХӀетий? ХӀинца ЦӀа Дахьарой тхо хьалха даьхкина ду кхуза? Тхан дай. Тхан дай аьлча и таг. ТӀаккха и цхьаъ кхуза веана, хаа велла кхечарна. Кхин а тӀеихна нах. Ихна хир бу де? ТӀеихна. ТӀаккха тхо ЦӀа Дахьарой кхолладелла хӀокху юьртахь, хьуна ма хаьара, ах юрт сов тхо ду. Ду дера. Ткъа дехьа хӀоттийча почти ерриг ЦӀа Дахьарой бу. ТӀаккха иштта кхолладелла ду и хӀума. ТӀаккха хӀинца вайна ма хаьара, дӀаийна. Ийна, и бакъ ду. Мегар ду ас, Ӏабдулазиз, иза дика дийци, суна хӀинца уьш кху юьртахь уьш Ӏаш болчу хенахь, церан Ӏер-дахар, отарш, ирзош, лелош долу и ду хӀинца. И дийцур ду. И дийца деза. Хьайна хууш дерг, ткъа дуьххьара хьайга Абу-Бакар, оцу Мухьаммад, ТӀесна Мухьаммад вахьа волий дуьйна, хьайна хууш дерг массарах ткъа дуьххьара хьайн ганах дерг дуй, и дийца, тӀаккха цул тӀаьхьа кхечарна хууш дерг иза а хьахаде. ХӀинца оцу тхан ден-ден бархӀ кӀант, ши йоӀ хилла уьш, боккха доьзал хилла цуьнан. ТӀаккха кхузахь ирзо хилла, оцу ирзонехь йийш йолчу хьаьжаш, цунах Ӏанах валуш, ца валуш, натяжка. Доьзал. ТӀаккха цо ойла йина, хӀинца Дела веза ша оцу лаьмна тӀе хьалавала, лаьмна тӀехь меттиг а яьккхина, иштта. ТӀаккха цигахь и хьун а хьаькхна, гӀаха меттиг а яьккхина, и шен йолчу бежан-кежанца хьалавахана иза. ТӀаккха уггар хьалха вайн тевжанхой лома хьалавахана стаг и ву, и Абу-Бакар ву. Шен цуьнан цӀарах тӀе хьуна, цо хӀетахь Ленин бохуш дуьйцуш хилла, Ленин вогӀур ву, Ленин революци йоккхур ю, йоккхуй бохуш. Цуьнан меттиг цунах ша иштта хьалха хьала а вахана, иштта Ӏедална муьтӀахь ву ша бохучу кепара ала гӀерташ, Лени, цундела аьлла ду оцу ломах. Хила герга ду хьуна. Лени иштта. Лени аьлла. Лени. Цундела хӀума дац. Лени. ТӀаккха хӀинца и муха аьлла ду, нахана ца хаьа, Лени олу иштта. Алар бен, цунна и объяснение яц пока. ТӀаккха юха эс меттехь наха хьалабахка де доцчара. Цигахь лела де доцчара, тӀаккха шайн болу уьстагӀ, бежан, кхунна ватт олуш хилла. Дохкар кхуьнан хир долуш. И лело хьалуш хилла кхуьнга. Да, иштта хуьлуш хилла, хьал лелош хилла. ТӀаккха ватт олу и дош, ватт. И хаьа суна, суна хезна и дош. ТӀаккха кхуьнан бежанаш, уьстагӀий гулделла дуккха а. Хуьлу лууш кхуьнан хьал хилла, кхуьнан 1000 жа хӀоьттина лаьмнехь. Крупнорогатый доцург. Ну, уьстагӀий. УьстагӀий, только уьстагӀий. Юха, цигахь юха шен хьалха хӀинца фермер олу цунах. Работают у него, да, значит, он оплачивает, обслуживать, да. ТӀаккха шен белхалой болуш, и жа дажош, бежанаш елош, аппарат ваьлла цӀахь. ТӀаккха царна луш зарплата а долуш. Зарплата муха ду? Масала, 100 уьстагӀна, 200 уьстагӀна, 1000 уьстагӀна тӀера 100 уьстагӀ лахь, иштта. Шен хӀоттарг зарплата а. Да, шен хен, да. ТӀаккха оцу шен кӀенташна хӀинца хӀара беш, дехьара беш, хӀара ярх ворхӀ беш, цо эстина. Кхетий? Латта, я къема хилла, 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 хилла. ТӀаккха оцу иза дехьара Дачаеван, и ваьхна, шен йоӀана эцна цо иза. Эцна. Цо эцна, и беш. ТӀаккха юха, вот, 18-й год. Вообще 18-й год кхачале йолу. В общем, кхаьччул тӀаьхьа 36-й год вайна и. Как кулак. Оцу хенахь и Ӏедал къизалла массо а хӀаллакбечу хенахь, оцу хенахь, оцу юкъана? Юкъана, лаьцна иза. ТӀаккха 36-й год иштта хир ду боху. Иштта, да, 36-й год. А мича кхаьчна, хӀун ду цуьнан дерг? Цунах без вести. Видимо, их цхьаболчара аларехь, бахарехь бен и хуур дац, хӀунда аьлча тхан хьалха, хьалха вайна нах Ӏаьрбийн маттахь деккхий грамотный ца хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа вала, хьалха вала, мича ву йолу, я хуур долуш, дуьйцур долуш, Ӏедал я хатта ваьхьар волуш стаг ца хилла. ТӀаккха уьш Игарке оцу агӀор хьа дӀабигна байина, ну, Соловках. Да. Иштта а дуьйцу. Или же в Грозненской тюрьме расстреляли их бохуш дуьйцу. Иза всякая версия. Версия. В общем, без вести пропал. ТӀаккха вай хӀинца ас институт яьккхинчул тӀаьхьа я начал интересоваться через Комитет государственной безопасности, я во все инстанции писал. Но они мне внятного ответа так и не дали, архива нету, мы не можем достоверно тебе ответить туда-сюда. Секретный гриф или мы, на этом я ограничился, потому что всё равно мне дальше лезть уже, да, уже лез. Цара ду назад эр ду. ТӀаккха иштта хӀума ду. Кхин дӀа цо, цул тӀаьхьа. ХӀинца тхан дай, тхан ден вежарий. Иштта и воккхаволу деваша Ӏаьрбийн Ӏилма долуш Ӏилманча хилла. ХӀокху юьрта тхьамда а хилла. Дебиш, Дебиш. ХӀинца имам эр вай цунах. ТӀаккха иза тхан оха лаьцначу устаз уггар гергара стаг хилла иза. ХӀетте а. И гергарло бахьана долуш, захало а хилла, кхуьнан йоӀ цуьнан кӀанте а яхна. Шелаш Ӏаббас кӀанте, Соип Ӏаббас кӀанте. А, яхана йоӀ, Хадишта. Хадишта. ХӀинца цуьнан тӀаьхье а ю. ТӀаккха и шайн дай гӀуллакх хьаэцна йоьшуш, церан цхьа кӀант ву хӀинца. ТӀаьхье Шелахь ю. Шелахь ю. Шелахь ю. ТӀаккха кхиберш, нах ма бохура, дерриг Казахстане дохийна тхо. ДӀадуьгучу хенахь уьш ялх ваша хилла, ялх ваша, пхи ваша Павлодаре кхаьчна. И ялхалгӀа, и дебиж шен иштта дега накъост волу дела, оцу Ӏаббаса царна спецвагон а елла, оцу спецвагонца цара цига дӀа Киргизе кхаьчна и. Ӏадал, хьо, вай баккхийчара дӀабохучу хенахь хьан мел хан хилла? Цхьа шо яхаш. Хьуна ма хуур дац, дуьйцучу хенахь кхузара шу дӀадуьгуш, шу баккхий дӀадуьгуш. Цхьа даг ца догӀу. Я хьуна даг ца догӀу. Цара муха дуьйцуш ду, мича кхаьчна, муха буьгуш бара и описать долуш ду? Иза описать ма хӀара шолгӀачо дийр ду, суна и даг ца догӀу. Ша шолгӀачу нохчичо описать Не, хьуна-м догӀур дац. Шу шайнаш ду, баккхийчара, тхо эцце кхечира, цига хӀара а дара, хӀара а дара, дийцинарг хезнарг дуьйцу ас бакъ. И хаа лаьа суна, кхетий? И хаа лаьа, иза ду. Уьш, вайна ма хаьа, на скотских вагонах до Павлодара, с Павлодара по районам, по совхозам, по колхозам. ТӀаккха иштта дӀасахиссина уьш. Так. Ну, в конце, то ли в середине, то ли в конце марта дӀакхаьчна уьш. ТӀаккха пока на постоянное место жительства. Районашка, ну, районашка дӀасахиссина, и даг ца догӀу, иштта хьадийцар ду ас. Хьан дуьйцуш хезнарг дийца боху сан. ТӀаккха суна юха примерно памятно суна дагадогӀуш дерг, когда ещё уже прошло 4-5 лет где-то, и хӀума дагадогӀу суна цигахь долу. Тхаьш Ӏийна и свинарник дагайогӀу суна, иштта клеткаш, хьакхарчашна свинарник яра иза. И клеткаш яра хӀокху семьяна, хӀара клетка гергара белахь, цхьа клетка шина семьяна, иштта дӀа-вахьа Ну, ца дуьйна, аьтто боцуш долу, хала меттиг хила. Дакъа. Чохь беш яц. Хир яц дерг. Куьзга а дац, ничего нет, цхьа неӀ ю. ТӀаккха грейся как хочешь. Да, хьо иза. ТӀаккха иштта условишкахь дара адамаш подвигать деза, и хӀинца сан дагадогӀу. Цхьаболчарна уьш ца кхаьчна. ТӀаккха баланаш ара вахьа бохкуш дара адам. ТӀаккха и тхан ялх деваш чӀогӀа доьналлехь вара. ГӀемет тоьттина нах бара уьш, тхан дас а. Цара ка даьлларг шайга даккхаделлачунна каш даккхара, гӀорийна дага латта. Ца даккхаделларг бӀаьста дӀавалар ву олуш, каш долчу юххе лайла воллар, яьлча ца текхалуш. Хьан цигахь и къахьоьгуш болу хьайн девежарий цӀераш яьлла хьан, Уьш Матий, Наний, Докий, Дауд, Баса, тхан. Иша, иша, да, уьш кхин ваша вара. Иша. ТӀаккха цаьрца иштта къахьоьгуш ду хьуна, Мухаттиша Цинаев Лом-Ӏели а хуьлура, и суна дагавогӀу. Лом-Ӏели. Цинаев Лом-Ӏели. А хӀинца Хоттанича и Лом-Ӏели велла иза. Велла? Велла. Вара и кхин Лом-Ӏели ву? Уьш, и кхин Лом-Ӏели, уьш кхечанхьа колхозехь бара, суна ца хаьа. Юххе, тхан районехь бара уьш кхечанхьа. ТӀаккха иштта хӀума дара, суна дагадогӀуш дерг хӀун ду хӀинца? Вот это и, может, и правильно, может, и неправильно, но голод не мама, она кушать просит. И бакъ ду, да. Буьйсанна тхан дай, и тхан пхи деваший, уьш пхиъ вара, в основном действующий батальон. Уьш къоладан вогӀура. Цхьа ца лелаш, ма ца лелаш ма яц? ТӀаккха бухахь болу казахаш дера, хӀун а ма бацара, бац бахарх суна цаьрца, я тогда ещё не общался. Жима вара со. ТӀаккха, когда как удача, шина-кхаа буьйсанна бахча, бежана дала доцу цхьаъ. И дагадогӀу суна. ТӀаккха, как бы и как гонец санна, цхьамма хьадахьара, кечам белаш, цӀе латаяй, кхин важа дай, чохь латош ю и цӀе. ТӀаккха хьалхе дечиг-мечиг кечйой. Юха и бежана оццахь дена дой, эццахь массаьрга и яй тусайтина цара. И даьӀиг, маьӀиг, неӀ, меӀ оцу буьйсанна и жижиг дегда а дой, и чорпа а мури, са хилале, и хӀумаш къайлаяхара, адам тӀе ца кхочуш. Оцу прямо. Эпис бойур ма бу дона, тӀаккха и хӀума хилчи, цхьаберш организм дика йоцучеран не выдерживали, голый жижиг дуй лууш дерг, кхехкиний, кхехказий. ТӀаккха цхьаберш организм, здоровье ледардеш иштта вайн цхьа хаза доцу лазар кхетий. Иштта и хӀума а хуьлий, кӀелбисар буьсура победиться. Иштта и момент дагайогӀу. Хала мур хилла, хаза несан дайла. И момент дагайогӀу. Юха бӀаьсте яьлчи, оцу со ой пхи шо кхочуш, ялхолгӀа шо долучу хенахь, бӀаьсте яьлчи. Сан хенахь берш и хало суна ца гина, текхаш ара а бовлий, ярш юуш Ӏийдар догӀу со. Цхьа муьстар уьш олуш ярш яра. Уьш яа, ца хезаш хӀун дийр дара? ТӀаккха уьш яа, жимма деналла дӀавахалуш волчу бераша, хьуьнах болу ден вайн шиковникаш ю. Ӏандахь гӀора а уьш, уьш карайчина дукха-дукха дуьйгӀу иза дара, гӀор дара и. Уьш яа, уьш яа. Ну, хало яра, къизалла яра, ну, дале, дале, ну, ю. Иштта оттепель бохург хӀун ду хьуна, жимма болх, ялта а, турда, туда-сюда, адам жимма денбелчи, ишколе вахана везира со. А, муьлхачу шарахь вахана? 53-й год, 53-й. Первый классе вахана. Ткъа хӀара родительш ишколе, шайн ишколе дӀа а язбеш, шайн сознательно шайн казахский посёлок ма ю иза. Оцара шайн дӀа а язбойтуш, шайн мотт буьйцуш, иза дара, суна мотт оьрсийниг хаьа, казахийниг хаьа, совершенство, хӀинца а хаьа суна. Казахийн мотт совершенство. ТӀаккха юха сан лулахой берг казахийн бераш дара. Юха уьш дӀаязбеш, со дӀаязва, соьга деша гӀо ала, я ларош, я и цуьнан алам бан стаг вацара, да, безграмотный, мать безграмотная, значит. Ну, вот эта учительница меня записала среди них, ребят. Куда она записала, как записала, бог знает. Ну, и бераш боьлхуш, суна а цхьа тетрадь делли, цхьа къолам делли, царна луш болу. А цаьрца со дӀавахана. Хьо дӀавахана школе. А дӀавахана школе вахийчи, оцу класс чохь гӀазкхийн бераш ду, немцойн бераш ду, со вахийчу. Ну, в основном казахский. А по тем временам двухэтажная школа. Худо-бедно там. Эта школа на пять-шесть посёлков, одна школа учит. Цигахь интернат ю, кхечахьара бераш хьа а далор, эццигахь а Ӏаш. ТӀаккха юха, когда я уже первый класс закончил, на второй перешёл, тӀаккха бен со казахский школехь доьшуш вуй ца хиъна суна. Учился, учился, хорошо. ТӀаккха тхан ден-нанна а ца хиъна казахский школехь вуй со. ТӀаккха царна башха а дац, со миччахь хилча цхьа дешчахь. ТӀаккха юха, ну, хӀинца со хестор дац сан иза. ХӀетахь хӀинца санна система образования тхан нах баловать беш яцара. Рабочие руки требовались после войны. Керчий лахкал верг, тӀаккха юьхьлацал верг. Не учишься? Исключили. Всё, пошёл работать. Ты полезный для Родины, значит. Оцунах оберегаться а бара дукхахболчара. Но мне учёба удавалась. Ну, совершенно цхьа дакъа къинхетам бара бина. Мне очень хорошо удавалась учёба. Ас оцу дӀаволаваларх ворхӀ класс казахийн маттахь яьккхина. Все семь классов с отличием, с похвальными грамотами, которые у меня и сейчас есть.